El estilo de vida moderno, caracterizado por la conectividad, presiones laborales y demandas sociales, puede liberar en nosotros niveles elevados de estrés, el cual, en un estado crónico, se vincula a una serie de enfermedades variadas y algunos trastornos, como el bruxismo. Ahora les voy a hablar de bruxismo asociado a estrés en población joven. El estrés es uno de los problemas de salud más generalizado en la sociedad en la actualidad, pudiendo desencadenar bruxismo, que es la actividad musculomasticatoria repetitiva que se caracteriza por una serie de conductas orales y motoras manifestándose con el rechinamiento de los dientes mediante movimientos rítmicos y arrítmicos durante la noche o el día, que derivado del contacto dental y repetitivo y sostenido induce a manifestaciones clínicas bucales cuando se acumula, propiciando un efecto negativo sobre la estructura dental del individuo que lo presenta, ya que puede exponerse en diversos grados de intensidad y persistencia, que en muchas ocasiones suele estar de manera inconsciente. Los trastornos del sueño, el hábito de fumar, el consumo de alcohol y drogas, así como enfermedades sistémicas como ansiedad, traumas y herencia, tienen un rol importante en su inicio y persistencia, así como frecuencia y severidad. Se sabe que el 80% de la población presentará signos de este comportamiento en algún momento de su vida, que podría manifestarse como inofensivos o incluso como un comportamiento protector durante el sueño, en personas que padecen reflujo gastroesofágico y apnea del sueño, donde permea la vía aérea y lo mantiene en estado de alerta durante el episodio. Por lo que los efectos de uno o más daños a la salud en personas sanas puede ser considerado un factor de riesgo. El número de casos de bruxismo en personas jóvenes ha estado en aumento, ya que la incapacidad para controlar emociones propicia un aumento de estrés y ansiedad que desencadena apretamiento dental, desgaste, dolor y cansancio al despertar, por lo que un diagnóstico temprano de bruxismo tendrá menor impacto negativo en la cavidad bucal. Gracias por su atención. Hasta la próxima.